Fakatapu mo e laione ʻi Malaʻekula. Mo e lupe ʻoku kapa he funga taua. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Kae ʻatā siʻete tukutuku lefanua. Kuo lai tuku ʻi Puʻuono. He seini koula haʻa mo he ofo. Kei ʻuli tuʻu mai ʻa Fokololo. ʻO tau e langi ʻo Haʻa Poto. Ko e ako ena kuo tuputupu langi. Kuo tupetai ki Pasifiki ʻOseni. Kae melie he fangota ʻa e lulutai. Ola ʻene sio taka he puleʻanga lalahi. Ke tau tue pea tau mavava. He hiki fonua hiki puleʻanga. ʻO taki liku pea taki fanga. ʻA e maʻimoa ʻa e tama ke ʻoma. Leveleva e malanga kau ngata he. Kau foki au ki he funga faite. He kuo mahiki e lau manu tavake. ʻO Tamafua ʻi he kolope. Mālō e tau maʻu e efiafi ni, ʻoku ou kole muʻa ke u fakatapu ke ngāueʻaki e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa ʻoatu pē mei heni he ʻaho ni, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa ʻema polokalama ko ia ko e Ke Tonga Pē ʻa Tonga, ʻa ia ko ʻema wrap up eni ʻema polokalama pea mo Taki Fatani, ʻa ia naʻe talu hono lele mai ki muʻa ʻi he fakahoko ko ia e fili Fale Alea, pea ko e fakaʻosinga eni ʻema polokalama Ke Tonga Pē ʻa Tonga, ʻa ia ʻoku mau ʻoatu he ʻaho ni. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu e polokalama ko eni ki ʻapi na, kiate kimoutolu, mou kātaki ʻo share atu pē ʻetau polokalama. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei koe Taki Fatani ki he polokalama ko e ʻaho ni. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku lahi e ngaahi ngafa ngāue pea kuo vave haʻu e Kilisimasi. Ka ʻoku mālie ʻaupito ko e ngaahi ko ʻene ʻosi ko ia e fili. Ka lava ke fakaʻosiʻosi ki ai e ngaahi polokalama, kae maʻu ha taimi ke mālōlō ai pea mo e fāmili he Kilisimasi. Fēfē hake ki he pongipongi, ki he hoʻatā foʻou ko eni Taki Fatani? Fakaʻofoʻofa pē pea kotoa Solo, pea ʻoku fai fiefia ko e tā polokalama ni ka lava ke fakafoki ʻo hoko atu e ngāue. Ko ia. Hangē ko e lau, naʻe tuʻu e ngāue he lele ʻa e polokalama, ka ʻuhinga ko e sio pē ʻo ʻiloʻi ko e lelei ki he fonua mo ki hotau kiʻi fonua, pea naʻe fai ai e feilaulau ko eni. ʻO taʻofi e meʻa kotoa kae fakahoko e kiʻi polokalama ko eni. Ko ia pē, ka ʻoku fakaʻofoʻofa pē meʻa kotoa Solo. Mālō lahi ʻaupito, ʻoku ou ʻiloʻi pē ko e lahi e ngaahi ngāue naʻe lava ke kiʻi taʻofi fakataimi kae lava ke fakahoko e ngaahi fatongia. Tautautefito ki he taimi ko eni teuteu ko e fili Fale Alea. ʻOku ou ʻiloʻi pē naʻe ʻikai ke toe fuʻu loko lahi haʻo taimi mālōlō ai he ngaahi live mo e ngaahi polokalama kehekehe naʻe lava ke fakahoko pea mo e niʻihi kehe pē. Kimoutolu ko ia ʻoku mou takimuʻa, ko e kau frontline ʻo e kulupu ʻe Tū. Ke lava ke fakahoko e ngaahi polokalama ko ia pea kuo lava e ngaahi fatongia ko ia. Pehē foki ki heʻetau fili Fale Alea. Ko e foki te aha meʻa mahuʻinga he taimi ni, neongo kuo ʻosi atu e fili Fale Alea, takitaki. Fēfē anga hoʻo vakai ki he ola ko ia ʻo e fili Fale Alea ko ē kuo tau aʻu ki ai? ʻE siʻi, tau, ko e moʻoni Solo, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu ʻamanaki ia ʻe ke fuʻu ola lelei pē e fili. Ko ia. Ko ʻene ʻuhinga he naʻa tau fakakaukau pē au pē e kau PTOA ʻe aʻu pē te nau aʻu ki he toko ono. Ko ia. Naʻa ku ʻilo pē au he ʻikai ke nau puleʻanga. Ko ia. Ka naʻe meimei fakamamafa pē ngāue ia ki he foʻi kau tangata pau. Pea te ta kiʻi review e foʻi kau fili ko ē naʻa ku fai. Ko ia. Naʻe tonu e ʻuluaki, ua, tolu, fā, nima, ono. Ko e fitu, naʻa ku fili pē ia ʻe Maloni, ko hono ʻuhinga he naʻa ku taʻepauʻia he foʻi hū ʻa Feleti, ka hangē kiate au ko e foʻi fakahū ʻo Misisika. Pea ʻikai ngata ai, pea naʻa ku fakalea pē ʻo pehē, ʻoku ou sio ka Sangster, ko e tangata ala ʻo falalaʻanga, ka ʻoku ou kiʻi taʻepauʻia pē ai ko e ʻuhinga he ko hono ʻaneafi. Ko ia. I think, ko e meʻa lahi mahalo ko e manatuʻi naʻe ʻikai ke u ako, ko e ako pē naʻa ku fai, street life, ē? Ko ia. Ka ke ʻi he faʻahinga taukei ko e street life, ʻe ʻikai te ke lava koe ʻo haʻu mo ha foʻi faʻahi ʻe taha ʻo ʻini pē ʻo falalaʻanga e faʻahi ʻe taha, kuo pau ke ke fai koe ha faʻahinga meʻa ke falalaʻangaʻi ai koe. Pea naʻa ku meimei apply e foʻi meʻa ko ia ki he foʻi toko ua, ko Mapa, pea mo Sangster. ʻO ʻuhinga ai ko ē, pea neongo naʻe ʻikai ke ʻasi mai Sangster kimuʻa, ʻuhinga naʻa ku fehuʻia, ko e anga meʻa naʻe ʻuhinga naʻe ʻikai ke tutu ai honau fale, kae vela takai e ʻū fale honau fale. Pea naʻe ʻikai ngata ai, ʻuhinga he naʻe taha pē mo e kau tama ko ia, he taimi ko ia, mo e puleʻanga ko ia. Pea mo Mapa naʻe ʻi he taimi naʻe tau, pea hiki ai ʻū fili meia Mapa ko ē, ka Viliami, ka Toke Talatu. Ka ko e, pea kapau naʻa ke manatuʻi taimi ko ē naʻe ʻeke, naʻe teʻeki pē ke ʻi ai haku fili ʻaʻaku ʻo kau ki he valu. Ko ia. Naʻa ku pehē atu kia koe, naʻe ʻikai ke u fuʻu hohaʻa au ki he valu, he ʻikai ke u sio ko Misi Fakahau, ko ha tangata ia ʻoku vahe ʻene faʻahinga fakatuʻutāmaki ki he fonua. Ē? Ko ia. Ko manatuʻi pē ʻeku lea ko ē kau kia Semisi Fakahau. Naʻe tau, ʻikai ke fuʻu mamafa au ki he fika valu, he ʻoku ou sio kia Misi Fakahau, ko e tangata ia, ko e tangata ʻe fakatuʻu ʻene faʻahinga fakatuʻutāmaki ki he fonua. He ʻoku teʻeki pē ke u fanongo au ia Misi Fakahau, ʻoku ne malanga mamahiʻi ʻa e vīsone ke māʻolunga ange ia ʻi he langa fonua. Ko ia. Ē? Pea ʻikai ngata ai, naʻa ku tau manumanumelie ia he fuʻu taʻu ʻe 40 ʻo e ngāue, ʻo e taukei ngāue ʻoku ne maʻu. ʻO ia ʻoku ʻi he tafaʻaki ko ia ʻoku feinga holo ai. Ka ko e toenga, ʻoku ou tui naʻe ola lelei pē ʻeta kiʻi fakaʻutoʻuta ko ia, mo ʻeta kiʻi tuhu, mo ʻeta kiʻi vavalo naʻe fai. Ko ia. Ko ia pē. Ma ko e Ko ia ʻe Taki, ʻoku ou vakai foki ke, hangē ko ē ʻoku ke talanoa ki ai, ʻoku meimei ko e, ʻi ai e ngaahi kau kanititeiti naʻa ta hanga fili. Ko ʻeta timi ia ko eni he Ke Tonga Pē ʻa Tonga. ʻA ia ko e, hangē ko ē naʻa ke fakamatala ki ai, ʻoku meimei ko e toko nima, mahalo pē toko fiha ai, ʻoku naʻe ʻikai ke ola lelei e feinga kiate kinautolu, ʻenau feinga. Ka ko e anga foki ia ʻo e feinga he Fale Alea, pea ko e taimi ni foki ko ʻetau taimi ʻoku tau fili ai, ʻoku tau ʻilo pau atu e meʻa ʻe hoko, ka ko e anga ia ʻe ofi taha ko ē hono fili kinautolu. Pea neongo ʻoku ʻikai ke ola lelei, ka kiate au he fakamatala ko ē ʻoku ke fakahoko, ʻoku ola lelei ange e ola fakalūkufua ʻi heʻetau nofo ko ē he timi naʻa tau fili, pe ko e hā fakaofiofi ʻetau fili. ʻI hono fakalūkufua, ʻoku hangē ʻoku ola lelei ange ʻa e fili ʻi hoʻo vakai ki ai, ko e ʻuhinga ko ʻetau sio ki ai. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku ou tui mahalo ko e taha eni ʻo e timi Fale Alea, kau kanititeiti Fale Alea, pe ko e kau fakafofonga Fale Alea kuo fili kinautolu, ʻoku nau fuʻu tokolahi ʻaupito ai ʻi he ako lelei, ʻi he taukei, ʻi he ngaahi ngāue, ʻi honau takitaha malaʻe, ʻoku hanga ʻe he kakai ʻo ʻave kinautolu ki loto. Ka ko e konga ko ē ʻoku ou fiemaʻu ke fakavakai ki ai, ʻi he tuʻu ko ē tafaʻaki ko eni ko ē ki he fili ko ē palēmia. Kuo ʻosi lava e fatongia e kakai hono fili ʻa e kau kanititeiti ʻe toko 17, pea mo e kau nōpele ʻe toko hiva. Kuo ʻosi lava mo e ngaahi meʻa naʻa mou fakahoko ʻi hono malangaʻi e faʻahinga tui naʻa mou tui ki ai. Ko e hā hoʻo vakai ki he tuʻu ko eni fili palēmia, ʻoku ou fanongo pē kuo ʻosi lahi ʻa e ngaahi ongoongo kuo ʻomai mei Tonga, ʻoku ʻosi kamata holo mei he timi kehe ʻoku nau kamata ʻenau alea mo, tau ui ko ē ko e fakatau hōsi, ko e mo e timi ʻe taha, ʻoku ʻi ai e palēmia, ʻoku nau fai pē mo nautolu ʻenau ngaahi alea. Ko e hā hoʻo vakai ki he tuʻu ko ia e teuteu ʻetau fili palēmia? Naʻe ʻi ai foki Solo e taimi naʻa ku feohi ai mo ʻAkilisi ʻi Tonga, ē. Ko ia. Mau haʻu. Pea naʻe teʻeki pē fanongo pē au ʻoku palēmia ʻAkilisi pea u tohi pē talaange ʻoku hala. Ko e meʻa kotoa pē ko e fanongo pē faikava. Ko ia. Naʻe ʻikai ke tuku ha taimi ke u toe, ʻohovale pē ʻoku ou fanongo ʻoku mate. ʻUluaki ʻaho pē ko e mate ʻAkilisi, ʻaho pē taha, ʻa kei tuʻu pē ʻeku status ʻi heʻeku timeline ni. Ko e taimi ke fakafoki e fili palēmia ki heʻene ʻAfio. Ko e pau te tau fakatokangaʻi Solo ko e talu eni Solo ko e taha eni ʻoku ʻalu eni kamata ʻe, ko manavasiʻi naʻa uesia e nofo e kāinga Tū ʻi he fili palēmia. Ko ia. He kuo aʻu eni kuo takitaha teke ʻene fakafofonga ke palēmia. Ko ia. Ko e ngaahi, pe ko takitaha teke ʻa e tama, ʻa e palēmia ko ē te ne hanga fakaminisitāʻi ʻete fakafofonga. Fakafofonga, ko ia. Ē? Ko e meʻa ko ē ʻoku ou tokanga au ki ai Solo ko ʻetau mamaʻo mei he Laumālie ʻo e ʻEiki. Ko ia. Ē? Ko e talu eni ʻetau longoaʻa he teu e kemipeini meʻa ʻaneefiafi. ʻE ʻalu, ʻe lahi ange e faʻahitaʻu, meimei ko e peseti ia ʻe 70 e taʻu ni, mo ʻetau longoaʻa pē tautolu he kemipeini. Ko ia. Ē? Naʻa tau pehē, ko e taimi pehē ni Solo ʻetau tupu hake ʻi Tonga, tau ʻosi kamata e fia fai celebrate e Kilisimasi, ʻosi nanamu e Kilisimasi ia. Ko ia, ko ia. Ē? Taimi ni ia, kei longoaʻa pē ʻa Tonga he politiki. Ko e laumālie longoaʻa ia, ko e laumālie tēvolo. Ko ia. Pea ko e fokotuʻu ko e sisitemi ko ē ʻoku tau lele he ʻaho ni, ko e fokotuʻu ia he founga naʻe fakakounaʻi, ko e founga naʻe kaihaʻasi fakamālohia mafai ʻEne ʻAfio ʻe ʻAkilisi, pea mo e kakai. Ē? Pea naʻe ʻikai ke fokotuʻu ia he Laumālie ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa pē ko ē ʻoku fai, ko ʻetau fakafoki e fonua ki he Laumālie ʻo e ʻEiki, pea nofo leva e ʻEiki, pea lava leva mo e langa fonua ʻi hotau kiʻi fonua. Ko ia. He ko e neongo, ʻa e longoaʻa, ko e longoaʻa ko eni pea aʻu ka fili, ka fai e fili ko ē palēmia. Neongo ko ē naʻa nau hū tauʻatāina, ka ʻoku nau ʻosi fakapaaki nautolu ʻi loto he taimi ni. Ko ia. Ē? ʻOku mahuʻinga ke fakafoki ki Heʻene ʻAfio. Pea ʻikai ngata ai ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou tui au ki ai. Ko e pilamiti ko ē ko e fonua, ko e ʻolunga, ko e tuʻi. Ko ia. Ko e meʻa ʻoku fakaʻotua, ʻoku ʻalu hifo ʻa e tāpuaki mei he ʻOtua ki he ʻulu ʻo e meʻa ko ia. Ko ia. ʻOku ʻalu hifo e tāpuaki ʻEiki kia koe ko e ʻulu ho fāmili. ʻAlu hifo e tāpuaki ʻEiki ki he taki ʻo e siasi. ʻE anga, mo e fakahā ko ia. ʻE anga fēfē, ʻalu hifo ko e poto fakatangata ia ʻoku ʻikai ke kau e ʻOtua ia ai. ʻE anga fēfē ke fakaʻotua pea hoko e tuʻi ko e pani, ko e taki ʻo Tonga, pea fili hake he kakai ia palēmia mei lalo. ʻOku hangē ko e tuʻu ʻa e siasi, ʻa e ngaahi siasi, ʻoku ʻi ai e kau taki ko nautolu fai tataki ko ē mo tataki he fakahā. Ko ia. Pea ko e taimi pē ko ē ʻoku tau unuki ai ko ē ʻa e meʻa ko ē ʻoku fakaʻotua ki he tafaʻaki te tau longolongoaʻa ai pē tautolu ia ai Solo. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke u, kapau te u ʻai ʻo ke fili haku palēmia, heʻikai ke u hanga lava mention ha hingoa. Ko ia. Ka te u mention pē au e personality ko ē, ʻa e tokotaha ko ē ʻoku totonu ko ē ke hoko ʻa e natula ʻo e kakai palēmia. ʻE kapau te tau fakatokangaʻi e meʻa ko eni Solo. ʻOku ʻikai te u kei tuʻu pē, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha kau palēmia ia. Kau palēmia tuʻukimuʻa taha e fonua ko e kakai pē naʻe ako ʻi Toloa. Ko hono compare ko ē kau palēmia ako ʻi Toloa mo e kau palēmia ako ko ē ʻi Tonga Hai mo ʻAtele, laka ange pē ʻa Toloa ia. Ko ia. Ē? Pea ʻikai ngata ai, ko e hangē ko e kau faifekau naʻa nau tauhi, ʻoku nau anga ʻi tauhi kakai. Ko e meʻa ko ē ke tuʻu atu pea laka ange pē mo e kau houʻeiki, he ʻoku nau anga ange pē he tauhi kakai. Heʻikai pē te u hanga mention ko hai ʻoku loto ke palēmia, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamaama ki he kakai, ʻoku ʻoua te tau nofo ʻo sio he poto. ʻOku fiemaʻu e tangata palēmia, ko e taha ia taki e fonua, ko e tangata ʻoku vāofi mo e ʻOtua. Tangata ʻoku taukei, ʻo ne ʻiloʻi ʻa e tauhi vā ʻana mo e ʻOtua, pea ʻoku ne ʻiloʻi fetuʻutaki ʻa e tangata ʻi he vahaʻa. Ko e foʻi keipolo ia, ko e foʻi channel ia ʻoku mahuʻinga ia ʻi he vahaʻa ʻo e tangata mo e ʻOtua. He ka ʻoku, naʻa mau kiʻi tālanga, kau tālanga, kau tama, ʻoku kei tika ia pē palēmia kau tama Toloa. ʻUluaki he naʻa nau hū nautolu ki Toloa kei iiki ʻo akoʻi nautolu he fakaongoongo, akoʻi ha, pea naʻa nau moʻui vahevahe ʻi Toloa, ko tatau ʻosi ʻo ko e faʻahinga tōʻonga moʻui ʻi Toloa. Ko au ia ko e ako Liahona au ia. Ka ʻoku meimei ke, pea ʻikai ngata ai, hangē ko e taha, te u fakatātā pē ki he palēmia ko eni. ʻOku kiʻi, neongo ʻoku ʻikai ko ha houʻeiki ia ke poto he tauhi kakai, ka ʻoku ne lava hono ʻatamai ʻo vilo he fonua, he ʻoku anga he ko e tauhi sipi ia ko e faifekau ia. Anga pē ʻoku kiʻi lia Solo. Ko ia. Ko e fakatatau foki mo fakamatala ʻe Taki ko e, ʻosi ko e tau liliu ko e 2010, ʻa ia naʻe palēmia ai ʻa Tuʻivakanō, ko e nōpele. Pea hoko mai ko ē ai ko ʻAkilisi Pōhiva, ko e Toloa ia. Hoko mai ai ko Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ko e Toloa ia. ʻA ia ʻoku hangē ʻoku kiate au hangē ko hoʻo fakamatala, ke ta mai ʻoku laka ange pē taimi ʻoku palēmia ai ʻa e niʻihi ko ē mei Toloa. Ko e konga ia ʻoku ou loto ke kiʻi fehuʻi atu ange hoʻo vakai ki ai. ʻOku talanoa foki ʻi he tafaʻaki ko eni ʻe taha, he niʻihi ʻoku nau pehē ko e, ʻoku palopalema e founga ko ē ʻoku tau fili ʻaki e palēmia he ʻaho ni, he ʻoku lahi ai e, ʻoku ʻalu e kau fakafofonga ia ʻo fai ʻenau fefakatauʻaki e ngaahi lakanga minisitā ʻi he fakapoʻuli. Ka ʻikai ke nau haʻu ki muʻa ki he maama, ki ha founga, ke hangē ko eni ke fili pē he kakai ia hangatonu e kau fakafofonga ʻo palēmia, hangē ko ena ke ʻosi tala mai ki ai, ʻoku ʻikai ke totonu ia ke fili pehē atu he kakai. Ko e founga pē taha, ko hono fakafoki pē ki he tuʻi. Ke hanga pē he tuʻi ʻo fili mei he toko 17 pe toko 26 ko eni Fale Alea. Ko hai ʻoku palēmia, pea toki hanga leva he palēmia ko ia ʻo fili ʻene kapineti. ʻA ia ko e founga ia ʻe taha ʻoku mahino leva he ʻikai ke toe pōpula ha taha ia ʻi he fefakatauʻaki ko eni ngaahi lakanga minisitā, ko e ʻuhinga ke maʻu ha poupou, he ko e fili ia ʻoku fai ia mei he tokotaha kehe. Fai ia mei he tuʻi mei ʻolunga, pea ʻoku fai mei he kakai mei lalo, hangē ko e founga ua ko ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ka ʻoku mahino ʻoku palopalema. Ko e konga eni ʻoku ou loto ko ē ke u ʻeke atu kia koe. ʻE sai pē ʻene tuʻu ko eni ke tau fakaleleiʻi e anga e tafaʻaki ʻoku ke tui ki ai, ke fai hano fakaleleiʻi ʻo e palopalema ko ia pe ʻoku hangē ko e niʻihi ʻoku nau talamai ʻoku ʻosi feʻunga pē liliu 2010, tau fononga pē mo ia. Hangē ko e founga ko eni ʻoku lolotonga fai ko ē ʻi he feinga ke maʻu e palēmia. Ko e fē meʻa ʻoku ke tui ki ai ʻoku totonu ke tau fakahoko he tau fononga atu ko eni? Ko ʻeku tui ko ʻaku Solo. Ko fē ko e founga ko ē ʻoku ne ʻave ai ko ē ʻa e moʻui e tangata Tonga ke tau moʻui ʻaki ʻa e anga ko ē ʻoku fakaʻotua. Ko e founga ia ʻoku tonu ko ē ke tau ʻunu ki ai. ʻE kei fakaeʻotua ange pē ʻa e moʻui ʻa e Tonga ʻi he founga motuʻa. ʻOku haʻu e poto fakaʻatamai ia, ʻoku mahuʻinga e poto fakaʻatamai, mahuʻinga e paʻanga, ka ʻoku kei muʻomuʻa ange pē ʻOtua ha toe meʻa pē heʻetau moʻui. Ko e tau sio ko e talu mei he 2010 mo e hā, mo ʻetau longoaʻa. Longoaʻa. Pea ʻikai ngata ai. Tau fakatauhoa ange kau tangata naʻa nau fokotuʻu e sisitemi. Fokotuʻu ʻe ʻAkilisi mo e meʻa naʻe, ko e talanoa ni ko e foʻi palakū lahi eni naʻe ʻomai ʻe ʻAkilisi ko e nunuʻa eni ʻo e temokalati mo e meʻa. Pea ko e meʻa ko e manavasiʻi ai Solo naʻa tau fiemālie hotau laumālie he longoaʻa. Ko ia. Ko e fakakikihi, ko e ngāue fakafufū. Sio, kuo kamata ngāue fakafufū he taimi ni. ʻOku tau tui, pea tau ʻiloʻi ʻoku ʻofa, pea ʻikai ngata ai, ko e fili palēmia ia, ʻoku ʻikai ke u tui au, ko e majority e ʻatamai e tangata Tonga, kakai Tonga ia, ʻoku ʻikai ke aʻu ʻenau ʻatamai ʻanautolu ki he foʻi lēvolo ko ē ʻoku totonu ke nau fili ʻaki e palēmia. Ka ko e tuʻi, ʻe lava leva he tuʻi, pea ʻoku ʻilo he tuʻi ʻe taha ke na fengāueʻaki. Pea ʻikai ngata ai. Ko e meʻa foki ʻoku ou kei kehe pē au mei he kau tama ko ē ʻamautolu, ko e meʻa ʻoku sai ai ko ē ʻamautolu ko e kau faʻahi fakapolitikale. ʻAi pē tama ʻene tui, pea ʻai pē ʻeku tui. Pea ko e meʻa ʻoku kehe ʻeku tui ʻaʻaku, ʻoku nau loto ʻanautolu ke fili mei he foʻi toko 17. Ko au ia ʻoku ou loto ʻaʻaku mo ʻeku fakakaukau, ʻe kei lelei ange pē ke fili he tuʻi, fakafoki kakato hono mafai, ke ne fili pē maʻa e faʻahinga taha pē. Ko ia. Ka ʻikai ke tau fakafoki ʻe tautolu, kuo tau ʻosi, he ʻikai ke tau feinga tautolu ke liliu, liliu. Ko e meʻa eni ʻoku fiemaʻu lahi taha ʻe he tēvolo, ke ʻi ai e longolongoaʻa, ke ʻi ai e fie fakakikihiʻaki, ke ʻi ai e tau, ko e kautaha fufū. Ko e mālohinga ia e tēvolo, ke ʻi ai ʻene kiʻi kautaha fufū. Sio, ʻosi ʻi ai pē kiʻi kautaha mai, ʻoku nau fufū holo pē nautolu ʻi loto. Ka naʻe hū ki loto ko e leipolo ko e hā, ko e tauʻatāina. Ko ia. ʻOku kau, pea hangē ko e kiʻi fakamatala naʻa tau fai ko Solo. Kau tau fetongi foʻi pou, ʻoku ne hanga ʻo matuʻuaki ʻa matangi Kelekoli 6. Pea fetongi pē foʻi pou tatau pē ke na lava mai. Kae ʻoua te tau toʻo mai tautolu foʻi pou Kelekoli 6, kae mona te Kelekoli 3. Ko ʻene haʻu pē matangi ia ko ʻene ʻatunga pē. Ko ʻetau ʻatunga pē eni. Ko e meʻa ʻoku tau selua ai mo tau longoaʻa ai, he ko e meʻa hala naʻe fetongi ʻaki ʻa e fonua. Ko e, ʻi he tuku pē ni, ʻoku ou vakai pē, ʻoku ou tui ke vakai pē mei hena, ʻoku lahilahi e fanga kiʻi fehuʻi ʻoku laku mai he kakai, ka kimuʻa ke u ʻalu ki he ʻū fehuʻi. ʻOku ou ʻiloʻi pē ko e, hangē ko ē naʻa ta kiʻi talanoa ki ai, ko e taumuʻa foki naʻa ta polokalama kimuʻa atu, naʻa ku ʻeke atu, ʻa e ʻuhinga naʻa ke kau ai ʻi he tū, pea ko e taha ia e ngaahi taumuʻa ke mou hanga ʻo ohofi ʻaki ʻa e tui PATOA, ke ʻuhinga ke ʻoua ʻe lava ke fakafoki e kakai mei he tui ko ia ke nau foki mai ki he tui ʻOtua, pe foki mai ʻo poupou ki he tuʻi, pea mo hono fale, mo e ngaahi ʻuhinga pehē. Ko e tuʻu ko eni ʻoku ʻikai foki ha meʻa faingofua e ngāue naʻa mou fai. Tautautefito kiate koe, pea mo e faifekau, pea mo e niʻihi ʻo homou kau frontline. Ko e ngāue ko eni naʻa mou fepaki moutolu mo e ngaahi tolo kehekehe, ngaahi haʻahaʻa ʻo e fonongaʻanga, ʻo aʻu pē ko homou ngaahi fāmili naʻe uesia ʻi he ngaahi ngāue ko eni naʻa mou fai. Ko e fie ʻeke atu naʻe malava fēfē ke ke matuʻuaki e ngaahi palopalema ko eni, ʻi he meʻa ko ē naʻa ke tui ki ai, ka ke tuʻu maʻu pē ʻo malangaʻi ʻo aʻu ki he fili Fale Alea, meʻa ko ē naʻa ke tui ki ai. Meʻa kotoa pē ko e ʻOtua Solo te lava ai. Ka ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga ngāue ia te te fakamuʻomuʻa e ʻOtua, pea ʻikai ke, kapau te te, pea kapau te te fekumi ke fakamālō e tangata. Ko ia. He faʻahinga ngāue ko eni, te te kiʻi vaʻapu. Ngaahi ʻoku lahi ange taimi tāpalasia kita. Pea ʻikai ngata ai ko e, ʻoku ou tui lahi ko e toto. ʻOku ʻi ai e kaunga ʻo e toto ʻoku te haʻu ai. Te u fakatātā hangē ko Pita Pua, ko Ko ʻene tupu ʻana mei he kiʻi tamasiʻi ko ē naʻe fai e feilaulau taʻataʻa ko ē he ʻauhanga meʻa ʻo tutuʻu hono loulouʻinima, ko e ʻuhinga ka lava ke fakapapauʻi ai e moʻui ko Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko au mo Pita ʻoku ma tupu lōua ma Taufatofua, mei he kau Tautahi. Mei Toluʻi Haʻapai. Pea ʻoku ou tui, ko e toto ko Taufatofua, naʻe tuʻu ko ē ʻo tauʻi ʻaki e fonua, mo tauʻi ʻaki ko ē ke fakatahatahaʻi ʻa Tonga ʻoku mai ʻa Loʻumaua pē. ʻA ia ʻoku ma tuʻu ko ē kia Taufatofua, ʻoku ma ʻi he kui tolu kia Taufatofua. Pea naʻe ʻi ai ʻeku kui ʻaku ʻe taha naʻe ʻalu he tau kei taʻu 16 ki Fisi, 15 pea mo Tupou ʻUluaki. Naʻe ʻi ai ʻeku kui ʻe taha ko Tonga Pōteki. Naʻe kau he tau ʻa Tonga Pōteki. Pea ʻeku kui ʻe taha, naʻe kimuʻa ia ʻia Tupou ʻUluaki ka naʻa ne fakahaofi ʻa e meʻa Makataoa. ʻOku ou tui lahi ko e meʻa kotoa pē ia, kapau te tau, ʻoku ʻalu, ʻoku ka au mo e faingamālohi naʻa ku maʻu makehe mei heʻeku falala ki he ʻOtua. ʻUhinga he naʻe ʻikai ko ha kiʻi faingataʻa naʻa u fehangahangai mo ia. Pea hangē ko ʻeku, ka ko e meʻa lahi ʻoku ou tui ko e loyalty ki he kaungā tangata ko e meʻa mahuʻinga. Ko e natula ia pea mo e ʻulungaanga naʻe akoʻi au ki ai ʻe homau faʻē, ke mau loyalty ki homau, pea ko Pita, ko e kaungā tangata, naʻa ma toki ʻilo pē maua kimui ne ma tupu, ma tupu lōua pē ma Taufatofua, ka naʻa ma nofo pē ʻi ʻapi ma hati ai ma kiʻi hati. Pea hangē ko e mate ko ē ʻa ʻAkilisi ko ē 2019, naʻe ʻikai ke u ʻilo au ki ai, ʻoku ʻi ai ʻa Pita ʻoku ʻi ai e tū. Sio ko Sepitema eni 2019 naʻe teʻeki ke u ʻilo e tū. Ko ia. Tīsema 2019 teʻeki ke u, ʻoku ou toki ʻilo pē au e tū, mo Pita ʻene meʻa ʻoku fai ʻi he taʻu kuo ʻosi Sānuali, pea u hū atu pē ko ē ki ai pea hanga hoku kaungā tangata, ʻe Sione Palu, ʻo fakahū au, talamai ke u ʻalu tokoni kia Pita. Pea u toki ʻalu ʻo sio ko ē ki he tāpalasia faifekau pea u ʻoho ai pē au. Ko e meʻa mālie ko e ʻoho pē he meʻa ʻoku ʻaonga mo e meʻa ʻoku moʻoni. Ka ʻoku ou tui, ko e meʻa mahuʻinga ʻetau loyal ki hotau kaungāmeʻa, mo hotau kaungā tangata. Ko ia. Ka ne toki hanga ia break up mai e foʻi seini ko ia e loyalty, meʻa ia ʻaʻana. Ka ko e faʻahinga meʻa ia, kāinga, ʻoku ou tui ko e taha e ka fakaveʻi koula ʻetau meʻa ko e mamahiʻi meʻa. Ko ia. Ka ʻoku ou tui Solo ko kinautolu ko ē naʻe follow mai ʻeku kiʻi ngaahi haʻu, naʻe ʻikai ko ha meʻa faingofua moʻoni. ʻAlu aʻu ʻenau hanga ʻo ʻohofi ʻeku nofo mali. Ko ia. ʻAlu atu naʻe ʻi ai e foʻi taimi ʻe taha naʻe tuʻu e fefine ia mo e siana ʻo tala naʻa mau fetohiʻaki ko e masi. Ko hono feingaʻi au ke tuku, ē? Ko ia. Ka ko e meʻa lahi Solo, ka ʻikai ke tau hanga fakakau e ʻOtua, neongo e ngaahi ʻuhinga, pea ko e meʻa lahi ʻe taha naʻa ku tuʻu fefeka ai, makehe mo Pita ko e ʻofa he kuini, he naʻe ʻalu e tamai ʻoku kei leka pea naʻa ku tupu mo ʻeku faʻē ʻi Matangiake ʻo moʻui he kelekele ko Vaea. Pea u sio hake ko ē, ʻoku ou ʻalu hake ko ē ʻo sio ko hono tāpalasia ko eni ko e kuini mo e fale tuʻi tapu mo kinautolu. Taha ia he meʻa naʻa ku fakapapauʻi au moʻui ʻo aʻu pē ia. Kau ka taha maʻana mo hoku hoa. Pea fili hoku hoa hake, ʻo ngā ko ʻene feinga ko ē ʻa e kakai ke taʻofi. ʻE laka ange au ke u ʻalu ki lalo freeway ʻo lailaivi mai ʻo tauʻi mai PATOA mei ai. He ʻoku kei noho ka te u nofo mali, tapu pē mo hoku mali. Ko ia. Ngā ko e ʻofa he kuini ʻa Tonga. Ko ia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻe taki ʻoku ou mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ia. Ka ʻoku ou loto ke u foki mai ki ha fanga kiʻi fehuʻi heni ke ta kiʻi laveʻi ha fanga kiʻi fehuʻi he kakai ko eni kuo nau feʻao mai mo kitaua he ta polokalama fakaʻosi ko eni he ʻaho ni. Ka kimuʻa foki ai, ʻoku ou fakamālō kiate kinautolu kotoa pē ki ʻAmelika, ki he kalapu ko eni kuo nau hanga ʻo sponsor e polokalama ko eni, ʻa ia naʻa nau ʻomai ke lele polokalama ko eni he foʻi vahaʻa taimi, ʻo aʻu mai ki he kimuʻa ko ē ki he fili Fale Alea. Pea ko e ʻaho ni wrap up ʻeta polokalama. Pea ʻoku ou pehē pē kiate koe Taki ko e ʻuhinga ko koe ke fua e mamafa ko ia e polokalama he ngaahi fakamatala ko ē ʻoku fakahoko mo e ngaahi tali fehuʻi ʻoku fai. Ka u ʻoatu pē muʻa e fakakaukau ko eni mo e fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai ʻe he tokotaha ko eni, ke ngāueʻaki ke ta polokalama fakaʻosi ko eni ke tau vakai ki ai. Naʻa ta polokalama pē foki mahalo kimuʻa ʻi he fakakaukau ko eni, naʻe ke ʻomai ʻoku ʻikai ko ha paati fakapolitikale ʻa e tū, ka ko e ʻeke mai ko eni, ʻeke atu ange Solo ko e hā e ʻuhinga ʻoku nau tala ai ʻoku ʻikai ko ha paati politikale nautolu, ʻa moutolu, kae lahi taha pē hoʻomou ʻohofi fakapolitikale kau kanititeiti PATOA. Mahalo ʻoku ou tui pē mahino atu pē ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku fehuʻi mai ko eni. Pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ko ha paati politikale kimoutolu ʻi he tuʻu, ka ʻoku lahi ange hoʻomou talanoa mo hoʻomou ʻohofi fakapolitikale holo ʻa e kakai, ʻa e PATOA ʻi he niʻihi ko ē ngaahi paati fakapolitikale ʻoku nau hanga ʻasi mai kimuʻa. Ko e ʻuhinga pē Solo ʻoku ʻikai ke mau ʻai ko e paati fakapolitikale, ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamau kau kemipeini ʻa mautolu ke mau hanga mau kanititeiti. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ʻikai ke mau fuʻu mamafa mautolu ki ha taha. Ko ia. Ē? Ko e meʻa pē ʻoku mau mamafa ki ai, ke mau kumi ha kakai ʻoku nau poupou ki heʻene ʻAfio. Mo e lelei ʻo e fonua fakalūkufua. Hangē ko eni Solo te u talanoa e meʻa ko eni. Ko e tamai ko ē ʻeku faʻē, mo e faʻē ko ē faʻē ʻa Mīsisi Kā, naʻe raise naua ko e tuongaʻane tuofefine. Ko ia. Ko e kui ua ʻa ʻAkilisi, kui ua ʻeku tamai, tuongaʻane tuofefine. ʻOku tuku ʻe au e fāmili, ko e ongo tama ʻe ua, naʻa ku lali lahi taha ko ē he polokalama. Ko ia. Ko hono ʻuhinga, ko e fakatuʻutāmaki ko ē ʻo ʻenau taumuʻa ngāue, mo ʻenau ʻasenita fakapulipuli ki he fonua. Pea naʻe ʻikai ke ʻuhinga naʻe tō naua ko au, ka naʻe ʻuhinga ko e ʻOtua, he te tau Solo naʻe kau e feilaulau aʻu mo e ʻaukai ʻi he polokalama ko eni ʻoku ou fakahoko ke aʻu ki he kakai. He naʻe ʻikai ke fakafalala, ʻoku ʻikai ke ha ako ia mo ha taukei fakapoto, pea ʻoku te tuʻu kita fehangahangai mo e fuʻu kakai nau poto. Ko hai naʻa ne ʻilo ia e taimi toe paʻulu ʻa Misi ai. Ka u foki mai ke fehuʻi. Loi Solo taimi ko ē naʻe mahino ko ē teʻeki ʻofisiale hono ui ka ʻosi mahino ʻoku tō lōua ongo tama ko ē naʻa ku lele mei he faikava ko ē ki he faikava ha feituʻu ko ē. Taimi naʻe hiti ai ko ē ʻa e moʻoni ē, naʻa ku tangi, tangi lahi ʻaku Solo, fafaʻia. ʻEku ʻofa ki he ongo tokoua ko eni. Tuʻu talanoa moʻoni. Lele ko i mata ʻikai ke u toe tātepi pē. Naʻe ʻikai ke u hanga celebrate ʻemau mālohi. Ko ia. Naʻa ku kaungā mamahi mo e ongo tokoua ko eni. He ko hono ʻuhinga he naʻe u sio tonu pē au mata ʻemau fengāueʻaki ko e fāmili ko e toto. Ko ia. Sai, ko e ʻuhinga ko ē, ʻoku ʻikai ke mau saiʻia ko ē, ʻai ko ē ke faʻahi fakapolitikale, he te mau neongo e tuʻu mai ha tama, ko e faʻahi paati fakapolitikale, Solo tonu mo e hala e tama ko ē, ʻe tuʻu, ʻe te tau pipiki pē he tama ko ia. Ko ia. ʻOku tuʻu ʻatā e tuʻu ia mei he fakapolitikale, pea ʻoku ʻikai pē te tuʻu ia pe ko hai ha taha. ʻOku ʻikai pē te tuʻu ia, kapau ʻoku ke haʻu ko ē, ʻoku check ko ē, ko e personality check mo reality check ʻo moʻui, pe ko e tangata faitotonu, tangata ko ē te ke ʻofa he fonua, tangata ko ē te ke tui ki he, ē? Ko ia. Ko e faʻahi fakapolitikale ia Solo kehe ia. Tonu mo e hala, ko e filiʻi pē ko ē, ko e mate pē mei he tama ko ia. Moʻoni lahi. Moʻoni lahi ʻaupito e fakakaukau pē ʻa ia ʻoku ou tui mahalo ʻoku meimei tali ē pē hoʻo tali ʻa koe ko ena ʻi he fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai he taha ko eni. Ko ʻene ʻeke mai pē ʻana ia ko eni, ʻi heʻene fehuʻi mai ko eni, pe ko e ʻosi ange ko eni e fili Fale Alea ko eni, ko hai e fakafofonga e tuʻu ʻoku ʻi loto Fale Alea. ʻA ia foki ka hangē ko ē ʻoku ke ʻomai naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakafofonga ia, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia naʻe ke hoko ko haʻamou kau fakafofonga. Ko mou teke pē moutolu fakalūkufua e kakai ko ia ʻoku mou loto ki ai. Ka ko e hā hoʻo vakai ki he fehuʻi ko eni, ʻe Taki, pe ʻi ai ha tali kehe mei he meʻa ko eni kuo ʻosi ʻomai? Naʻa ku ʻi he loki mīsini au ia ʻa e kau fakafofonga ni. Ko ia. Heʻenau kemipeini. Ka naʻe ʻikai ke u ʻalu ko e ʻuhinga, ko e malanga e tuʻu, pea naʻe ʻikai ke malanga ʻaki he kau fakafofonga ia ko ia e tuʻu. ʻAlu ko e fiemaʻu pē nautolu ʻoku ʻatamai ke ʻalu ange ʻo poʻuli ange ngaahi faleʻi, mo e ngaahi tokoni, mo e meʻa ke fai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha, pea naʻe ʻosi ʻi ai, ʻo kapau te mou fakatotolo, naʻe ʻosi tuʻu naʻe kaila kau pātoa eni. Ko mou ʻai ʻe tuʻu ko ha mou fakafofonga ʻi loto. ʻIa, mou fakafofonga tuʻu ʻi loto. Ē? Ko ia. Ko e kau pātoa, pātoa moʻoni, ʻoku nau mahinoʻi. Mahinoʻi eni ʻAsiata, mahinoʻi eni Tilila. He ko hono moʻoni te ta atu eni. Naʻa ma talanoa mai mo Tilila. Ko ia. Naʻa ma talanoa mo Tilila, he Sāpate ʻo congratulate mai. Ka mahinoʻi te ʻoku ʻi ai ha mau fakafofonga mautolu. Pea ko e ke mau ʻOku toe kiʻi drop down e neti, ka ʻoku ou tui pē mahalo ʻe toe ngāue mai pē Taki ko ena ʻoku kiʻi ʻasi mālohi mai taimi ni. Mo kātaki pē ko e ʻuhinga kiʻi motu mai neti ʻa Taki. Ko e ʻuhinga ka toe hū mai pē ʻa Taki ki loto te u connect hake pē ko e ʻuhinga ke tau vakai ki ai, ko eni kuo toe hū mai pē ko eni. ʻE, Taki ko eni kuo ke ʻosi loto heni ka ko eni kuo ʻosi fakahū mai pē koe ki ai. Ko e kiʻi drop down pē ho neti ko ia ʻoku kiʻi ʻuhinga ai e meʻa. ʻOku hangē ko ena ʻoku talanoa ki ai ʻanenai, tau kiʻi taimi pē muʻa ko e ʻuhinga ke lava ʻo ngāue lelei mai tafaʻaki ko ia ʻa Taki Fatani, ke lava ʻo fakaʻosiʻosi ʻaki ʻetau polokalama ko ē he ʻaho ni, ʻoku ou tui ʻoku lahi pē ngaahi fehuʻi, ko eni ʻoku ou kiʻi fakasio holo ʻa e ngaahi fehuʻi, ke hū mai pē ʻa Taki kuo lava ke ke lava ke u fakahū ki ai ngaahi fehuʻi ko ia. Ko hai ʻoku ne fili. Kae kehe. ʻOfa pē ʻoku kei ngāue mai pē ʻa e ʻinitaneti ko e ʻuhinga ke lava ʻo ngāue ʻetau hoko atu. Kae lolotonga ko ia ʻetau taimi ko ia ke mahino ʻoku ngāue mai ʻinitaneti ʻa Taki, ke u fakamālō atu ai pē mo e, ʻa e meʻa mo e fanga kiʻi tuʻuaki ko eni ke fakamālō ia kinautolu ʻi hono faʻa tokonia ʻetau ngaahi polokalama kotoa pē, ʻoku lava ke fakahoko atu pē mei heni, ʻikai ke ngata hono fakamālō ia kimoutolu e kalapu ko ia pē mei ʻAmelika lahi, naʻa mou loto ke mou hanga ʻo sponsor e polokalama, ngaahi polokalama ko ia. Eni ko Taki eni toe hū mai ki loto. Taki ko eni ʻoku ongo mai pē ʻoku ʻasi mai. Taki pau ke u kiʻi haʻu ʻaki tuʻa ke, ko e fale ko ena ʻoku ʻi ai ʻoku malu ʻaupito ia. Ko ia, ko ia. Ko ia. Ko ia. Ko ia, mahalo ʻoku sai pē ko ena ʻoku mahino ʻa e fakamatala ko eni naʻa ke ʻomai. ʻA ena tangata foki he talanoa ko ia ki he ko hai homou fakafofonga, pea ko ena ʻoku ke ʻosi ʻomai pē, mahino pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakafofonga ia. Ko e fehuʻi ʻe taha ʻoku ʻomai heni ke fakahoko atu, ʻoku ke tui nai ko e ola lelei ko eni e fili fakapotopoto ko eni naʻe fakahoko, ʻoku makatuʻunga ia ʻi he ngaahi ʻohofi naʻa mou fakahoko mo e kau frontline, pe naʻe makatuʻunga ʻi he tō folofola ko ia naʻe fakahoko ʻe he Tama Tuʻi. Pe ko e both, pe ko e kātoa pē. Kau e fehuʻi ko eni foʻi lelei. Te u tala atu moʻoni Solo naʻe ʻikai ke u realize au ko ʻa e ngāue ʻoku mau fai mo hono impact until e ʻosi ko e fili, ʻa e lahi ʻa e telefoni, pea lahi mo e kakai. Toki taimi ia naʻa ku, ko e meʻa ni ke tau ʻiloʻi. Naʻe toe fakaʻaongaʻi pē he PATOA ia tō folofola ke nau kemipeini ʻaki. Ko ia. Ē? Ko ia, ʻona. Kapau naʻe ko hai naʻa ne, heʻikai ke holafa ha fuʻu ʻemipaea ia, taʻu 30, taʻu 40. Ko hono moʻoni ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ko e tau pehē pē tautolu, tapu pē mo e kau PATOA, ui meʻa ko e soa lusa. Ē? Ke nau lea maʻu ko e ʻuhinga ke nau, ʻikai ke nau loto ke nau tali kuo nau foʻi. Ē? Ko ia. Heʻikai ke lava holafa ha foʻi meʻa ko e fei pē mai pē mou fili fakapotopoto. He naʻe toe fakaʻaongaʻi pē foʻi ʻaitia ko ia he ai. Heʻikai PATOA. Foʻi meʻa naʻa nau tuʻu lahi taha ʻaki. Ka ko e toe hua ko e faʻahi ko e taha ʻo tuku hifo ʻaki ko ē nautolu, ke mahino ʻoku ʻikai ke fakapotopoto ʻenau kau fakafofonga. Ko ia. Ko hai naʻa ne toe hanga ʻo tala ki māmani ʻoku kau ʻenau kau fakafofonga, e kau fakafofonga taʻefakapotopoto. Ko e tuʻu pē taha. Ē, ko e ʻuhinga naʻe tasi matana mo Tilila congratulate mai. ʻO ʻasi lelei pē, foʻi toa Tilila taki ʻoku kei ʻita pē hoʻo mālohi pea ma fekataʻaki ai. Ko ia. ʻOi. Moʻoni lahi ʻaupito. Taki ko e fakakaukau eni kuo ʻomai he taha ko eni. Mahalo toe pē ha kiʻi foʻi fehuʻi ʻe taha pe ua pē. Pea ta toki foki leva ke ta vakai ange ko e hā e vaivaiʻanga ko ia ʻa e PATOA pea ta ʻosi pē ʻeta polokalama he ʻaho ni. Ko e kole mai pē taha ko eni ke toe kiʻi fakamahinoʻi mai muʻa ke tatau hoʻomou maʻu. Ko e hā koā e ʻuhinga ʻo e tū, ʻa ia ʻoku mou kau ki ai. ʻOku ou fakaafeʻi atu e tokotaha ko eni ke ʻalu ange muʻa ʻo ʻai pē ha taimi pea ke siʻi meʻa ange ʻo sio he polokalama ʻa e faifekau. ʻOua te ke, ʻoua te fuʻu hanga he, ʻoua fuʻu hanga he PATOA ʻo taʻofi koe mo ʻeva ange ki he faifekau, mo e fanga kiʻi polokalama. ʻOku te u tala atu e meʻa ko eni, naʻe tipeni, ko e ʻuhinga sai, ke te u tali leva eni fehuʻi, ko e ʻuhinga pē tū, ko e ʻOtua, ko hai tū. Ē? Pea ʻikai ngata ai, ko e ʻuhinga pē ko e ʻOtua. Pea ko e tū ʻi he Tohi Tapu ko e ʻOtua. Toki ʻai pē mautolu ko e timi usuusu, ko e ʻuhinga ʻe taha. Ka ko e fakanounou, ka ʻoku fakaafeʻi atu e tokotaha ko eni, ʻeva ange ki he polokalama faifekau, pea ke haʻu ʻo sio. He ko e mau nofo ko eni, ʻoku mau nofo pē ʻo toe sio he polokalama ʻAsiata, toe sio he polokalama Līhai, mau toe ʻeva pē ʻo ʻosi kotoa aʻu ki he kau Sumu ko ʻa Setita, mau sio ai, ko Losiki mo ni, kātoa homou ʻū letiō, letiō Keleʻa. ʻO kātoa mo meʻa, ʻoku mau take time ke mau ō ʻo sio ai mo join mo moutolu. Ko ia. Moʻoni ʻaupito. Moʻoni ʻaupito, ʻe Taki, pea ʻoku ne hanga foki ʻe he taimi ko ē ʻoku tukuange ai ʻa e taha kotoa pē ke ʻatā ʻene fakakaukau, pea tukuange mai ki he public. ʻA e ngaahi fakakaukau tatau pē pe ʻoku tau tui tatau ai pe ʻikai. ʻOku ne hanga ia ʻo fakamālohia e tauʻatāina ko ia ʻa e kakai ke nau lea. Mo e ngaahi tauʻatāina pehē, mo e ngaahi totonu ʻa e tokotaha ko ia ke ne fakahoko ʻene lea. ʻOku ne fakamālohia e ngaahi tafaʻaki pehē, pea ʻoku tokoni lahi ia ke longomoʻui mo toe sai ange ʻetau politika lea ai, he taimi ʻoku tau talanoa ai ki ai. Ko e tafaʻaki ko ē ʻa e fili ʻe Taki ʻoku foki mai ki ai, ko e ʻuhinga naʻa ʻosi ʻeta taimi. Ko e tafaʻaki ko ē ki he PATOA, ko ʻenau toko tolu pē foki ʻoku lava ki Fale Alea. Toko tolu pē kau kanititeiti PATOA ʻoku lava ki Fale Alea, ko e ngaahi feituʻu lahi, ko e ngaahi vāhenga lahi, vāhenga fili lahi ia naʻe taʻeʻamanekina ʻa e ʻikai ke ikuna ʻa e kau kanititeiti, neongo naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻa e niʻihi naʻa nau tala pē kuo pau pē ke ʻikai ke nau lava, ka naʻe vakai ko ē ki he ngaahi meʻa fakafika naʻe ʻikai ke lava ia ʻo poupou ki ai. Ka kehe, ko e ola eni kuo ʻomai, ko e toko tolu pē ʻi loto. Ko e hā hoʻo vakai, ko e hā e vaivaiʻanga ʻo e campaign ko ē naʻe fakahoko ʻe he PATOA? Mei hoʻo sio ko ē ʻaʻau mei he tafaʻaki ʻa e tū. Ko e meʻa ʻoku mālie Solo. Hoko kimuʻa he fili pea mahino ʻoku ou talanoa mo Pouvalu, mo Palōfesa Pouvalu. Ko ia. Tau tanga Palōfesa Pouvalu. ʻOku ou fie, te ʻeke mai kau, tang ʻoku ou feel good, tau tang mai ko e hā. He naʻe ʻikai ke ngāueʻaki he PATOA ia strategy maha ko ē ʻa ʻAkilisi. Ko ia. Manatuʻi ko e talanoa ko eni ko e talanoa mo e palōfesa. Ko ia. ʻE ke talamai leva ʻe palōfesa. Ko e ʻuhinga. ʻOku ou talaange. Naʻa ku nofo siofi, ʻo fakaʻamu pē mo lotu pē ke ʻoua naʻa ala ʻa e fāmili ko ē, ʻa e PATOA ki he strategy. Naʻe hanga ʻe Siaosi ʻo liʻaki e kāinga fā kakai. ʻE? Pea ngali fakakata ange ni, pea toki tangutu e palōfesa, talamai e palōfesa, masi, mālie lahi hoʻo foʻi lī ko ena ʻoku toki nofo ʻo tangi. Ko ʻAkilisi ia ko hono mālohinga ʻoʻona ne ʻalu mei he kolo ki he kolo ʻi he kāinga fā kakai. Ko ia. He ko e hisitōlia ko mautolu fā kakai ʻe Solo, ko faʻē ko tamai ko fā kakai. Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai pē mau faʻahinga feongoʻaki ʻa mautolu he taimi ko ē ʻoku mau fetaulaki ai, pe ko e tuʻu mai ha motuʻa, ko e motuʻa tamai ko e motu ia ko e fā kakai. Naʻe fokotuʻu peisi ʻa ʻAkilisi 44, ko naʻe ʻikai ke lava ʻo kau atu ki ai mo vā tuʻu mo meʻa kātoa, Haʻasini mo meʻa. Ko ia. Naʻe fakafalala ange ʻa e PATOA ia ke fokotuʻu ʻenau letiō, fakafalala ange nautolu ki ai mo ʻenau kau poto. Ko e tuʻu ko ē Kolonga mo meʻa ʻosi ʻi ai pē kau fā kakai, ko meimei, ko e kau PATOA fefeka ngaahi fonua, ka naʻe ʻikai ke toe siʻi ʻalu ki ai ki fānau ia ʻAkilisi. Naʻe mau peesi ʻa mautolu peesi kau fā kakai, ʻikai pē ke nau toe ʻasi ange nautolu ki loto ki ai. Ko ia. Hanga nautolu ʻo disconnect. Kapau te nau nofo, ko ʻene ʻalu ko ē ʻa ʻAkilisi ki ha feituʻu, ʻoku pau ke ʻuluaki ʻalu ki he kau fā kakai. Ko e feituʻu ko ia. He ko e hisitōlia, ko e taimi ko ē Siaosi Tupou ʻUluaki, naʻe hanga Siaosi Tupou ʻUluaki ʻo tufa kau fā kakai he ngaahi, ʻomai kau fā kakai ʻo tuku he ka tuku atu hē, tuku atu hē, tuku atu ʻi Vaotuʻu, ko e kau fā kakai, ngaahi kolo kotoa. Pea naʻe fakaʻaongaʻi ʻe ʻAkilisi ʻa e ongo ko ia. Ko ia. Ko e foʻi meʻa lahi taha ia ko ē naʻa nau, hangē ko ē nau sītuʻa mei he kakai pea naʻe mole ai, mole ʻenau fuʻu mālohi fau ʻanautolu ai. ʻA e PATOA ai. Te u fakatātā eni. So ka, ʻikai ke ʻi ai ha taha Tonga te ne tānaki ha lau miliona ha māhina siʻisiʻi, ka ko Tilila. Ko Tilila, ko e fā kakai. Fakaʻaongaʻi pē Tilila kau fā kakai. Ko e kau fā kakai Sōleki, kau fā kakai fē, kau fā kakai fē, ē? Mālie, ko ia. Build up, ko e ongo fakafāmili ʻa tautolu ʻoku mālohi ange ia ha toe meʻa Solo. Ko ia. He ʻoku ʻalu ia ʻoku sio ki he, ʻoku fele kakai ke nau fie go against nautolu ʻa Tilila. ʻUhinga he ko e hā, ko e fāmili. Tukuange pē silini ia ke ʻalu mo Tilila. Pea ʻikai ngata ai, ʻiloʻi ko e laka hala ʻe taha PATOA. Kapau naʻe hanganoa pē ko Timi, ka nau tukuange Tilila ke head of the party. Ko ia. ʻE, hanga he ko Tilila ia ʻoku loto lahi. Neongo ko e fefine ʻa Tilila te tau atu, ʻoku ngākau lahi ange ʻa Tilila ia he kau tama tangata ko ena ʻia Siaosi mo Misisika mo meʻa. Mālie. ʻE, pea ʻoku, ko Tilila, ʻoku toʻofia heni Mafaleangi mo Pita, ko e ʻīmisi moʻoni ia ʻa ʻAkilisi ia. ʻOku ʻikai ke pehē ʻe Tilila pe ko ha taha, pe ʻoku ʻikai ke, sio ʻe ʻalu atu pē kakai ia nau ʻalu. Kapau naʻe pipiki pē kau muimui pea nau tukuange ʻa Tilila ke head of the party, naʻa nau toe lelei pē nautolu. ʻŪ meʻa lahi, naʻe hanga Tilila talaange nautolu ke nau ʻai, nau hanga kehe mei ai, pea hā, ʻikai ke nau tō ai. Ko ia. ʻE? Ko e taha ia foʻi laka hala ʻa e PATOA, ko ʻenau hanga ʻo mei Tonga mei he kau Tonga tukuange ʻa Tilila. He kapau naʻa nau tuʻu maʻu pē, pea te nau kaukaua fakapaʻanga. He ko e foʻi meʻa lahi ʻa Solo nau feinga ko ē ke hanga shut down e tokoni ko ē ʻa Tilila. ʻO feinga ko ē ke publicity ko ē ʻa e ngāue ko ē ʻa e FBI ko ē ʻa Tilila. Ko e ʻuhinga ke ilifia e kakai ke shut down e tokoni fakapaʻanga ko ē ʻa Tilila ki Tonga. Ka ko e meʻa foki ko ʻenau movete. Ko e meʻa ko ʻenau nofo ko ē ʻo sio ko ē kia Tilila ki he tuʻunga. Ka ʻikai ke nau sio ko e foʻi natula ko ē ʻa Tilila, ko e natula totonu ia ke taki ko ē e paati ko ia. He ko e lavea, pea ko e taha Solo, ko e laveaʻanga ia ʻa e PATOA. Ko ʻenau malangaʻi ko e vīsone. Ē? Ko e PATOA ia ʻoku ʻaonga pē ia ke fakafufū pē meʻa kotoa. ʻUhinga ko ʻenau taumuʻa ngāue, ʻoku hangē ia ko ʻenau live nautolu ha double life. ʻOku against e vīsone ia ʻa e taumuʻa ko e PATOA. Nau hanga nautolu ʻo toʻo mai e ngaahi foʻi vīsone ʻata ki tuʻa mo e taliui, ʻoku against ia, he ʻikai ke fit ia, fit in ia mo e PATOA. He ʻikai ke nau toe siaʻa nautolu ia. Ko e meʻa ena ʻoku ou manavasiʻi ʻikai ke ʻalu atu ke kahaʻu ka e PATOA, naʻa, ʻi taha ʻi foʻi ke sio pē ki he taimi ka ta. Ue. Ko e meʻa ia ʻoku ou manavasiʻi ko e PATOA ia ko hono mālohinga nautolu ke fakafufū. Kapau ʻe toʻo he PATOA ia ʻa e vīsone maʻanautolu ʻe sai ange ia. Ko Tilila, ko e faʻahinga lili ko Tilila, ko e lili totonu ia ko ʻAkilisi. Mālō Solo, te u kiʻi koma atu e foʻi konga ko ia. Mālō ʻaupito ē. Taki ʻoku ou sio ki he mālie, ʻoku ʻikai ke ngata he ʻo hanga ʻo ʻomai ʻa e tafaʻaki ko ia. Kimoutolu ko e hanga foki ʻo analyze mo e vaivaiʻanga ko ia ʻo e faʻahi e PATOA, pea neongo pē ko e meʻa ia ʻoku nau tui ki ai pe ʻikai. Ka ko e tafaʻaki ia ʻoku mālie ko e fakamatala Tonga pē ʻa Tonga. ʻA ia ko e tafaʻaki ko ē kia moutolu, ko e vaivaiʻanga eni e PATOA ʻoku ke talanoa ki ai, ke tafaʻosi ʻaki e tafaʻaki ko ē ʻa moutolu, e tafaʻaki e tū. Ko e hā e mālohinga ʻa kimoutolu naʻa ke sio ki ai, ko hoʻomou mālohinga ena ʻe ʻuhinga ai, ʻi he tokoni lahi ko ē hoʻomou kemipeini ke tuku e kau kanititeiti PATOA ki tuʻa. Ko e mālohinga pē Solo ko e ʻOtua. Te fakatokangaʻi foʻi meʻa ko eni Solo. Naʻa nau hanga kapekapeʻi ʻa e faifekau he kamata ke tuku e politiki mo e lotu. Ē? Ka naʻe tuʻu pē faifekau pea ʻalu hake pē ʻo toe muimui pē he meʻa tatau ko e ʻOtua. ʻO moʻui ʻaki pē ko e fakamuʻomuʻa pē ʻOtua he ngāue ko eni ʻoku ou fakahoko. Pea manatuʻi ko e tuʻu fakafungavaka, ko e fungavaka kehekehe au mo e faifekau. Pea ko e kau PATOA tokolahi ʻo, ko e kau fungavaka ko mautolu, ko e fāmili, nau, ko e kau taki, kau tama fefeka he siasi. Ko e mālohinga pē ia e tū, ko e ʻuluaki, ko e ʻOtua, pea naʻe, kapau naʻa ke fakatokangaʻi ofi mai ko eni ko e kemipeini ko ē ʻa e, kiʻi taha ke māmā ka ta. Kemipeini ko ē ʻa e kau PATOA. Naʻa nau hangē tofu pē nautolu ia ko ha kau faifekau ʻe malanga ki he folofola. Ē? Kae hili ange ko e meʻa pē naʻa nau hanga kape ai faifekau ke fakamavahevaheʻi e politiki mei he lotu. Ka naʻa mau malanga ʻaki pē ke fakatahaʻi e politiki mo e lotu. Fakaikuiku ko ē nautolu, pea ko ʻenau foʻi vaivaiʻanga ʻe taha. Ko ʻenau toʻo mai pē folofola fakaʻaongaʻi. Naʻe ʻikai ke nau ala nautolu ʻo toʻo mai ʻOtua fakaʻaongaʻi. Ko e foʻi toʻo mai pē nautolu e folofola ʻo fakakuihi ʻaki e kakai, ʻo feinga fakakuihi ʻaki e kakai. Ko e tū, naʻe ʻikai ke mau toʻo mai ʻataʻatā mai pē folofola, ka naʻa mau toe toʻo mai mo e ʻOtua ʻo ngāue ʻaki, ʻo tuku e ngāue kotoa pē, ko e kiʻi ngāue, ko e kiʻi polokalama kotoa pē, ko e tuku pē ki he ʻOtua ke ne fai e ngāue ko ia. Pea ʻikai ngata ai. ʻOku ko e loto ko ē, ko e taumuʻa e tū, ke ʻalu e tangata ngāue fakapuleʻanga, ʻo anga fakaʻotua ʻi loto. Ko e naʻe ʻikai ke, ke anga fakaʻotua ʻa e tangata ʻoku ne ʻalu ko ē ʻo fakafofongaʻi ʻa e kakai. Kapau naʻa ke fakatokangaʻi e foʻi meʻa ko eni ʻoku lave ko ē kia Saia Piukala, taimi ko ē naʻe tā mo ena pē, tangata lelei ko Saia Piukala ko e tangata lelei. Ko e meʻa pē ia ʻoku ngā ko ʻene ʻikai ke langa fonua, he ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku hanu ʻikai ke langa fonua. Ka ko e tangata lelei, ʻoku ʻi ai pē ʻene ngaahi tokoni kehe. Ka naʻe hangē ko e foʻi hanu pē ʻa e kau PATOA. Ka naʻa ku recommend pē au ia ʻa Saia Piukala. Ka ko e meʻa ʻeni ʻoku fakafiefia ʻoku tā mai tangata, ʻikai ke u loto ʻene hingoa, ne tā mai tā ange Saia. Ko ia ia, ʻikai ke toe ʻalu ia, ko ʻene ʻalu ena ko eni ʻo ʻai meʻa. Pea ko e meʻa ko e kau ia ko e foʻi minisitā ʻe ua ʻoku ou recommend au ki heni. ʻIkai ke u fie lea kau ia he meʻa. Ko e foʻi minisitā pē ʻe ua ʻoku ou saiʻia ai kapau te na hū atu ki ai. ʻAmisi Fakahau pea mo Usaia Piukala. Ke minisitā moʻui ē, pea minisitā, neongo pē ʻoku ʻikai ko e fehuʻi. Kae hū atu ai ke minisitā moʻui ʻa Usaia Piukala, kae minisitā toutai ʻa Sēmisi Fakahau. Ko ia. Mālie ʻaupito e foʻi fakakaukau ko ia, ʻe Taki, kapau ʻe aʻu ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e kau fakafofonga ʻe 17 ʻo hoko ʻa e meʻa ko ē ʻoku ke fakamatala ki ai. ʻOku ou tui ʻe ʻata mai leva ki tuʻa ki he kakai ʻa e meʻa ko e ngāue fakataha. ʻOku malava pē ʻa e fakafofonga kotoa pē ʻe 17 mo e kau nōpele toko hiva ʻo ngāue fakataha kapau ʻe hoko e fakakaukau ko ia ʻoku ke fakaʻamu ki ai ke minisitā moʻui ʻa Usaia Piukala mei he PATOA pea minisitā toutai leva ʻa Sēmisi Fakahau. ʻA ia ko e ongo lakanga ia ʻe ua mei he tafaʻaki ʻa e PATOA, ka kehe foki ʻoku ʻikai ke tau pule ki he tafaʻaki ko ia, ka ʻoku mālie ʻaupito e anga hoʻo ʻomai ko e fakakaukau pea ʻoku tauʻatāina pē foki hoʻo view ʻa koe mo e fakakaukau ke ʻomai. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku ou tui mahalo ko e fakaʻosinga eni ʻeta polokalama ʻi he taimi ni, ʻoku ou vakai foki ki he fanga kiʻi fehuʻi, ko e pē fanga kiʻi fehuʻi naʻa ku repeat pē nautolu e ʻū meʻa kuo ʻosi fehuʻi atu. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu pē he lava ʻeta polokalama, ka ʻoku ou ʻoatu pē ke fakamāʻopoʻopo mai ʻeta polokalama he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko e lava ia ʻeta polokalama ko ia naʻe ʻomai kiate kitaua ke ta fakahoko. ʻOku ou kiʻi kole pē au ia ke ko hai pē e palēmia, pea ne hanga fakamānavaʻi ʻa e poate tauʻi ʻo faihala. Ko ia. ʻOku ou tui au Solo, he naʻe ʻikai ke hanga ʻe ʻAkilisi, pea ʻikai ke hanga ʻe palēmia ko eni ʻo fai foʻi, ko e foʻi ʻuluaki foʻi maka ia ke toʻo he palēmia foʻou ʻo tolongi ʻaki ko e ʻuluaki fakamānavaʻi. Pea toʻo mai leva, pea sio leva, ko ʻetau fakaʻamu ke sio e kakai Solo, ʻoku ʻikai ke fai ha tauʻi faihala ʻi Fale Alea. Ko ia. Ko e tauʻi e faihala, ko e komisiona mo e meʻa ke nau fai, ʻalu ki he kau polisi. Tukuange Fale Alea ke ʻatā ke faʻu lao fakalūkufua e fonua. Ko ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke ko hai pē palēmia, pea ne ʻuluaki fakamānavaʻi ia, pea tukuange kakai ko ē ke tauʻatāina ke fai, ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi faihala mo ha ngaahi ngāngāʻehu holo ʻi loto he puleʻanga, ko e kakai eni ʻoku nau fai meʻa ko ia, fakatotolo, fakaʻilo, mo e meʻa ko ia, ka ko e taimi ke tau manga Tonga ki he Fale Alea motuʻa, ʻo ʻoua te fai ha tauʻi faihala ai, he ʻoku kau ia he foʻi meʻa ʻoku reform ʻaki ʻe he PATOA he taimi ni mo ʻenau alealea, ke fakafoki, ke nau tauʻi pē, ke nau tuʻu pē ko e tauʻi faihala. Nau tuʻu pē ke tauʻi faihala. Ē? Ko e meʻa ko ē ke ʻilo ko ē he kau PATOA, ko ʻAkilisi pē, naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo tauʻi e faihala, he naʻe ʻikai ke ne fakamānavaʻi ʻa e foʻi poate ko ia. Mahalo pea ʻoku ʻikai ngata ai ko e PATOA, ʻoku ou fakaʻamu pē ke mou ʻiloʻi. Mou mavahe, he ʻikai ke te la, ʻoku ou fakaʻamu ke nofo ʻa e kakai PATOA ʻo sio, ko e hā, ko e māʻolunga taha pē ena PATOA, he ʻikai ke nau toe fakalaka nautolu ai Solo. He ko hono ʻuhinga ʻona, ko e PATOA ia ko e kautaha fufū, ko e meʻa naʻa ku lea ki ai he fuofua laivi pē ʻaku. Ko e PATOA, ko e taimi ko ē naʻa ku ʻilo ko e PATOA, pea u sio ki heʻenau founga ngāue mo e meʻa, pea naʻa ku compare leva e PATOA ko e fuʻu kautaha fufū e PATOA ia. ʻUhinga he, ko e kautaha fufū, he ko e meʻa kotoa pē ia te nau ʻomai nautolu e ʻuhinga kehe ke fufūʻi ʻaki ʻa e ʻuhinga totonu. Pea ʻe toe lavea pē PATOA ia ʻi heʻenau tala ko e vīsione mo e meʻa, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke nau ʻilo, sio te nau fufū ia kae feinga ʻa e kakai ke ʻasi mai ki tuʻa ʻenau founga ngāue mo e meʻa. Ko ia. Ko e meʻa ko ʻoku manavasiʻi ai naʻa fakatuʻutāmaki, ʻe hoko e PATOA ko e kautaha fakatuʻutāmaki, kapau te nau ʻalu ʻo hoko ke kautaha fufū moʻoni. Ē, ke fakafufūʻi e meʻa kotoa pē. Pea ʻe kiʻi fakatuʻutāmaki leva ia ki he anga e nofo ʻa e fonua mo e kāinga. Naʻa ku pehē au Solo ko e ʻosi ko eni ʻa e fili, pea holafa e PATOA, pea ka ʻoku ou sio ʻoku tala mai heni he tama faifekau ka au taki, kuo motu e fuʻu ʻakau ko e aka ke taʻaki. Naʻa ku pehē au ko e ʻosi ia mo e laivi, naʻa ku fakalea fai mo ʻosi e fili, fai mo ʻosi ka tau ʻatā. Kae kehe, ʻoku ou ʻofa lahi ki he kau PATOA. Tatau mo e hā. ʻOfa lahi kiate kimoutolu kotoa pē kau PATOA. Mole ke mamaʻo ʻoku fai ngāue ko eni he tāufehiʻa kai. Fai ngāue ko eni ko e ʻofa fonua, mo e ʻiloʻilo pau, ko e lelei taha pē eni ki hotau kiʻi fonua. Ke tau fakafoki pē hotau fonua, ke Tonga pē ʻa Tonga, he tuʻunga Tonga naʻa tau ʻi ai ʻaneafi. ʻOfa lahi ki he kau sponsor, ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē, ʻofa atu kia koe Solo, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke toe ha lea mālohi ange ka ko e ʻofa pē, ko e Happy Thanksgiving atu kia kimoutolu kotoa pē ʻi ʻAmelika ni, ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito, Taki, ʻoku ou tui ko e fakamālō pē ia he polokalama kuo lava ke ta fakahoko he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu kiate koe ho taimi pea mo e teuteu kotoa pē kuo ke fakahoko he ta polokalama kotoa pē kuo aʻu mai, kuo ta lele mai ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻOfa atu kiate koe pea mo e fāmili, pehē ki he ngāue ʻoku fakahoko hena. Ke ta toki felōngoaki ha toe faingamālie ʻe maʻu he kahaʻu. Mālō ʻaupito. Mālō. Kāinga, ko e lava ia ʻetau polokalama ko ē he ʻaho ni, Tonga pē ʻa Tonga, ke Tonga pē ʻa Tonga, pea mo Taki Fatani, ʻa ia ko ʻema polokalama fakaʻosi eni, wrap up eni, naʻe totongi ʻe he kau sponsor ke ma fakahoko, ʻa ia ko e ngaahi polokalama kotoa ko ia, kuo lava fakahoko e fatongia, fakatauange pē naʻe fakafiemālie pē ngaahi polokalama ko ia kiate kimoutolu, ʻa e kalapu ko ia naʻa mou faka-sponsor e polokalama ko eni, pea ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, ki he kāinga, tatau pē pe ko e hā e paati ʻoku ke kau ki ai, pe ko e Tū, pe ko e PATOA, pe ko e hā pē ha toe faʻahinga paati fakapolitikale, pe ko e faʻahinga tui fakapolitikale ʻoku ke kau ai, fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, he longomoʻui ʻetau ngaahi talanoa fakapolitikale hoʻomou kau mai ki ai. ʻI heʻene hoko atu, ʻamanaki foki ke fakahoko atu e polokalama ko ia, Fatufonua Foʻou pea mo Piveni Piukala, ʻi ha hili pē ha kiʻi miniti pea mei heni, pea tau toki hoko atu ai e polokalama ʻIkale Vākai, pea toki fakaʻosi ʻaki e polokalama he ʻaho ni, ʻa e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli, ka mou meʻa ā.